Evet, bu HP bilgisayarımız adaptör arızası şekline geldi. Şuraya baktığımızda şöyle giriş kısmı, giriş yuvası arızalanmış. Şöyle baktığımızda iç kısmı biraz arızalı, yani kırılmış. Bunu değiştireceğiz. Şimdi öncelikle laptopumuzu, bataryasını çıkartalım. Şöyle bataryasını çıkartalım, kenara koyalım. Şimdi şu ayaklar var. Bu ayakların altında vidalar var. Bunları öncelikle şöyle yapışkanlarını çıkartıyoruz. Aynı şekilde burada da var. Yapışkanlarını çıkartıyoruz. Şimdi CD-ROM'u çıkartalım. Şöyle açalım. Şimdi şu kısımlardan şöyle kaldırarak bunu çıkartacağız. Şöyle şöyle kapağını çıkarttık. Evet, bu bilgisayarın, laptopun yapısı bu şekilde. Şu kısımda bir sıkıntısı var. Yani şu şarj bölümünde sıkıntı var. Şimdi bunu yenisiyle değiştireceğiz. Şöyle çıkarttım. Bunu çıkartabilmek için tabii ki şunları da kaldıralım. Şuradaki ayağı sökmemiz gerekecek. Evet. Gördüğünüz gibi bakın iç kısmı gitmiş, kırılmış. Bunu değiştireceğiz. Şöyle. Evet, şimdi power
jackımızı temin ettik. Bunların kabloları da vardı. Kabloları da pahalı olduğu için biz sadece jack'ını aldık. Şöyle baktığınızda yapı olarak aynısı. Ne yapacağız? Buradaki bağlı olan kabloların lehimini söküp buraya lehimleyeceğiz. Yapmamız gereken o. Lehim makinemizi ısıttık. Şimdi şöyle renklerine bakacak olursak kırmızı, kahverengi, siyah, alt tarafta beyaz, üst tarafta sarı olmak üzere sıralanmış. Bunu bir yere not alabilirsiniz. Şimdi bunu da lehimlemiş olduk. Şimdi laptopumuzda deneyeceğiz. Laptopumuza takıp şöyle bakalım, en son haliyle olmuş gibi gözüküyor. Şimdi laptopumuza takacağız.